Bu videoda tek başıma dünyanın en eski şehirlerinden birinde kaybolup Böyle ara sokakları tedirgin edici. Fas'ın Fes şehrini gezeceğim. 9000'e yakın sokak var ve bunların hepsi bu şekilde dar sokaklar. Aynı zamanda dünyanın en eski deri tabakhanesine gidip tabakhaneye bok yetiştirmek diye bir deyim var ya, işte tam olarak buradan geliyor. Dünyanın ilk üniversitesini göreceğiz. Kandırılmayı başardım. Bu video sadece bir şehir gezisi değil, zaman içinde yapılan bir yolculuk. O zaman hazırsanız maceraya başlayalım. GPS de çalışmıyor, internet de çalışmıyor bazı sokaklarda. Hepinize Fas'taki Fes'ten selamlar. Ben çölden sonra Fes'e geçtim ve sert bir geçiş oldu. Yani çöl çok sıcaktı, çok sakindi. Fes de onun tam aksine hem çok soğuktu. Geldiğimden beri fırtına vardı. Ama bugün biraz daha iyi şansımıza. Ve çok kaotik, çok karışık bir yer. Gerçekten 2 gündür buradayım. Ya burayı kelimelerle anlatamam sanırım. O yüzden göstereceğim size. Şimdi Fes'i gezmeye başlıyoruz ve nereden başlıyoruz biliyor musunuz? Biraz kokulu bir yerden başlıyoruz. Hazır mısınız? Hadi gidelim. Gideceğimiz yeri bulmak biraz zor çünkü Fes sokakları çok karışık. Ben şu an Eskişehir'in içerisindeyim ve burada 9000'e yakın sokak var ve bunların hepsi bu şekilde dar sokaklar. Araç girmiyor buraya ama yani zaten insan kalabalığı yetiyor ve GPS de çalışmıyor, internet de çalışmıyor bazı sokaklarda. O yüzden yani buralarda adres bulmak gerçekten çok zor ve bunun bir triğini keşfetmişler. İnsanlar yanınıza geliyor, işte adresi bulamayınca seni götüreyim falan diyor ve sonra para istiyor. Buna dikkat edin gelirseniz. Ben genelde şey yapıyorum. Adresi bulamayınca yanıma gelenlere değil de başka insanlara gidiyorum. Dükkanlara soruyorum falan. Onlar bayağı yardımcı oluyor. Bulduk bu arada. Hadi gelin birazcık kötü kokuya maruz kalalım. Ve gürültüye. Evet, şu an Fes'in en büyük ve en eski deri tabakhanesindeyim. Tarihinin 900 yıllık olduğu söyleniyor ve bu kadar eski bir tarihi olmasına rağmen deriler hala geleneksel yöntemlerle işleniyormuş. Öncelikle şurada deriler su, tuz, güvercin dışkısı ve kireçle yumuşatılıyor. O yüzden burası biraz pis kokuyor. Hatta girişte size şöyle nane veriyorlar ki bu kötü kokuyla başa çıkmanız için. Bence dayanılmayacak kadar kötü değil ama hani güzel de kokmuyor. Sonra bu deriler diğer tarafa alınıp renklendirme işlemi yapılıyormuş. Yine bu renklendirme işlemleri doğal bitkiler kullanılarak yapılıyor. Fas'ta şey çok kullanılır. Mesela Fas ruju var. Orada da söylemiştim size ilk videoda. Poppy flower kullanılır. Yani haşhaş bitkisi olması lazım. Mesela onunla kırmızı renk veriliyor. Ya da yeşil çayla yeşil, safranla sarı renkleri veriliyormuş deriye. Burası dünyanın en otantik deri tabakhanesi olduğu için UNESCO Dünya Kültürleri Mirası listesine girmiş. Videoyu başlamadan önce burada insanların nasıl deriyi işlediklerini, nasıl renk verdiğini izliyordum. Ve hipnoz gibi bir şey yani saatlerce izleyebilirsin gerçekten. Ya farklı işlemlerden geçiyor ve çok farklı bir havası var buranın. Enteresan. İlk defa böyle bir yerdeyim. Aynı zamanda burada yapılan iş gerçekten çok ağır. Çalışanlar kokuya, kimyasallara, güneşe sürekli maruz kalıyorlar. Hatta tabakhaneye bok yetiştirmek diye bir deyim var ya, işte tam olarak buradan geliyor. Geleneksel yöntemlerle çalışan tabakhanelerde deriyi işlemek için hayvan dışkısı kullanılıyor ve bunun taze olması deriyi yumuşatmak için çok önemli. Ve tabakhanelerde bu malzemeye sürekli ihtiyaç olduğundan insanlar hayvan dışkısını taze bir şekilde yetiştirmek için sürekli koştururmuş ve deyim de buradan çıkmış. Aslında bu deyim bile buradaki zorluğu, aceleci ve hiç bitmeyen iş temposunu çok iyi anlatıyor.
Evet, şimdi Deri Tabakhanesi'nden çıktım ve Medine'nin eski dar sokaklarından yürüyorum. Ya böyle şey hissettim. Hatırlıyor musunuz? Pakistan'da Lahore gitmiştim ve oranın eski şehir merkezi de çok dardı, çok kaotikti. Gerçekten burası da kaotik yani. Hani böyle düzenli değil. Mesela Süveyra çok düzenliydi. Ya Marrakeş bile çok daha iyiydi. Ama Fes daha kaotik ve karmaşık. Ama güzel ya. Bilmiyorum, çekiyor sizi. Neyse, şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Dünyanın en eski ve hala aktif olan üniversitesine gidiyoruz. Bu arada şu anda Bakırcılar Çarşısı'ndan geçiyorum sanırım. Çünkü sağlı sollu çok fazla bakırcı var ve buradaki her şey o kadar güzel ki. Size göstereyim biraz. En güzelinden başlayalım. Yes. But university just Muslim on site. Ah, okay. But university and mosque together. But I don't need guide. Thank you. No guide. How's Okay. my mother? I'm Medina from Medina. No guide. Okay. This is the gate, the university. 14 door, 14 gates. Okay. Üniversite ziyarete kapalıymış. Çünkü aynı zamanda bir medrese. Pharmacy. Okey. Sen çocuk buldum. Yani o beni buldu daha doğrusu. İşte seni götüreyim dedi. Çok dar sokaklara sokuyor bu arada. Ben de dedim ki rehber istemiyorum. Hani para vermem. Yok dedi işte. Biz kardeşiz dedi. The pharmacy sister, the 1200. Year. Yes. Wow. Öyle beni götürüyor şu an. Ya işte Fes'in böyle ara sokakları birazcık tedirgin edici. From Morocco. I like drama Turkish. Yeah. Your name is Muhammed? Muhammad, my name Muhammad. O çocuk beni öyle bir yere getirdi ki burası bitki eczanesi, yani bitki sarayı diye geçiyor aslında tam çevirisi ve bitkisel ürünler var. Her şey doğal ve organik. Kocaman bir yer. Bina zaten efsane. Eski bir riya ve burada çok fazla kozmetik malzemesi de var ama sadece bitkilerden yapıyorlar ve sanırım kandırılmayı başardım. Zaten argan yağı almıştım ama burada bir tane kaktüs serumu var ve kırışıklıklara çok iyi geliyormuş. Küçük şişesi $30 ama 9 ay falan gidiyormuş. Çünkü sadece 2 haftada bir kullanılıyormuş. Bilmiyorum, alacağım galiba. Göstereyim size, gelin. O dediğim kaktüs yağı şu. Bu büyüğü 500. Şu 300, yani $30. Ama epey gidiyormuş ya. Botoks serumu diye geçiyor zaten. Şöyle bir dokusu var. Gerçekten tam bir eczane gibi. And which cactus is this? Cactus fruit. The one with the green and yellow colors. Ve şu kadarcık yağ için 1 ton kaktüs sıkıyorlarmış. O yüzden zaten çok pahalıymış. Bu arada Fas'ta yani uygun diyorlar. Avrupa'da falan çok daha pahalı. Ben Türk olduğum için bana biraz indirim yaptı. Bunu 250'ye düşürdü. Büyüğü de 500'den 400'e düşürdü. Ya büyüğü de aslında daha iyi. Ay sanırım şunu alıp çıkacağım ya, 250. Botoks yerine. Bunu kullanacağım. So hi guys, how are you doing? مرحبا بكم عندنا اليوم معنا واحد السيدة من تركيا. مرحبا. مرحبا، جات من تركيا حتى المغرب هنا. Bir anda kendimi bir TikTok videosunda buldum. Benim video çektiğimi gören bir kız oranın sahibiymiş. Dedi ki gel seni Fas'ta ünlü yapayım dedi. Ve TikTok çekti benimle birden böyle. Sonra ben indirim istemiştim. O benim video çektiğimi görünce onu da 300 yaptı. 30 liraya aldım. Bir yıl bana yeter diye düşünüyorum. Botoks'a da hiç gitmedim. Hiç gerek kalmaz inşallah. Neyse, şimdi diyorum ki kendimi birazcık şu Fes'in eski sokaklarına bırakayım ve biraz kaybolayım. Kaybolmak burada gezmenin bir parçası gibi bir şey. Çünkü 9000 tane böyle labirent gibi sokaklar var. Şeyi de öğrendim. Medrese sadece namaz zamanları açılıyormuş. O yüzden bir sonraki namaz saati saat 4 gibi. Saat 4 gibi medreseyi de gezmiş olacağız. Hadi gelin biraz kaybolalım. Saatlerdir bu
sokaklarda dolanıyorum ve nereye gittim bilmiyorum. Ama çok keyifli ya burada video çekmek. Çünkü aynı anda o kadar çok şey oluyor ki böyle her karede bambaşka şeyler yakalıyorsunuz. Zaten videonun ve fotoğrafın en çok bu yanını seviyorum. Bu arada şey söyledim mi ben size? Burası dünyanın en büyük eski şehirlerinden bir tanesi. Ve bu çarşı zanaatçılar çarşısı gibi. Yani bakırcılar var, kumaşçılar var, dericiler var, ahşap ustaları var. O yüzden benim ruhumu da böyle bir canlandırıyor böyle yerler. Şimdi bir yemek yemek istiyorum. Şurada bir ana cadde gibi bir şey var. Bir tek onu biliyorum. Orada bir restoran var ve çok güzel harira çorbası yapıyor. Bir harira çorbası içmek istiyorum. Biraz enerji toplamak istiyorum. Çünkü sonrasında sizi çok değişik bir yere götüreceğim. Ay nasıl yorulmuşum oturunca hissettim. Bir de bir şeyler yiyince böyle inanılmaz bir yorgunluk çöktü. Bu arada argan yağı aldım sonunda. Ya zaten aklımdaydı. Bayağıdır almak istiyordum ama iyi bir yer buldum ve soğuk sıkım argan yağı aldım. Argan ağacı Fas'ta yetişiyor. O yüzden hani bulabileceğiniz en kaliteli argan yağı genelde burada oluyor. Size bir şey söyleyeceğim. Ben bayağıdır bakıyorum. Çünkü birçok yer hani organik sertifikalı ama organik satmıyor. Oradaki kız dedi ki soğuk sıkımla orijinaliyle diğerini ayırt etmek için şöyle yapabilirsin dedi. Size de göstereyim. Gelirseniz aklınızda bulunsun. Şimdi şöyle mesela bir tane yediriyorum ya, gözüküyor mu? Aynen. Şimdi böyle sürüyorum. Bakın eğer vücudunuz hemen emiyorsa bunu, bu demek oluyor ki soğuk sıkılmış. Ay çok güzel kokuyor. Seviyorum ben argan yağını. Saçınıza, vücudunuza kullanabilirsiniz bunu. Aknelerde çok. Bunu bu arada 200 dedi. 150'ye aldım. Sivilcemize de şöyle sürdük hemen. Hadi devam gezmeye. Burası El Karabiyin. Hala aktif olan dünyanın en eski üniversitesi olarak kabul ediliyor. 859 yılında kurulmuş. Yani 1000 yıldan da fazla bir geçmişi var. Beni en çok etkileyen tarafı ise bu yapıyı Fatime El Fihri adında bir kadının kurması oldu. Fatima babasından kalan bu camiyi zamanla bir medreseye dönüştürüyor. Ama burası diğer medreseler gibi sadece dini eğitim verilen bir yer değil. Yüzyıllar boyunca burada matematik, astronomi, tıp, felsefe ve hukuk okutulmuş. Yani modern üniversite sisteminin temellerinin tam olarak burada atıldığını söyleyebiliriz. Bugün içeriye sadece Müslümanlar kabul ediliyor. O yüzden çoğu Avrupalı bu yapıyı sadece kapıdan izleyebiliyor. Ben Türk olduğumu söyleyince bu kısma girebildim. İçeriği tam olarak gezemesem de burada bulunmanın ve bu atmosferi hissetmenin etkisi bile gerçekten bambaşka. Saate hiç bakmadım ve saat 6 olmuş. Işık birazcık azalmış ve hava da serinlemiş. Böyle bir ürpersi geldi. Yani akşam gerçekten çok farklı oluyor burası. Şimdi sizi Medine'nin yani Eskişehir'in giriş kapısına götüreceğim. Bu giriş kapısı Fes'in en ikonik yapılarından birisi. Az kaldı ileride. Evet, burası Eskişehir'e giriş kapısı. Aynı zamanda şehrin en sembolik noktalarından. Kapının dış tarafı mavi. Mavi Fas'ta geleneği, bilgeliği ve gökyüzünü simgeliyor. İçeri doğru geçtiğinizde ise renk yeşile dönüyor. Yeşil burada İslam'la, yaşamla ve umutla özdeşleştiriliyor. Bu kapı aslında sadece bir giriş değil. Modern Fes'le yüzyıllardır değişmeyen eski Medine'yi birbirinden ayıran bir geçiş noktası. Very delicious. You can chop it in. Different, yeah, I know. You But can I chop don't it. like this, Yes, this yes, one. yeah. It's delicious. Make you a little bit sugar? Little, yes. Okay. It's too many spices. Yes, so It's many nice, spices, it's yes. delicious. Thank you very much. Thank you for your sister. Şükran, You're bye. welcome. Burada Türk kahvesini bayağı bir karışık bitkiyle yapıyorlarmış. Ben de alıp denemek istedim.
Diğer bir günden selamlar hepinize. Bugün güzel bir sabah yürüyüşüyle Eskişehir'in dışına çıktım ve Mellah'a geldim. Sanırım birkaç video önce bahsetmiştim. Mellahlar burada Yahudi mahallesi demek ve Fas'taki ilk Yahudi mahallesi de Fes'te burada kuruluyor. Yahudilerin Fas'a yerleşmesi zaman içinde gerçekleşmiş. En büyük göç dalgası İspanya'dan sürüldükleri dönemde yaşanmış ve bu süreçte Mellahlar oluşmuş. Yani burası geçmişte Yahudi topluluğunun kendi sosyal hayatını sürdürdüğü bir yerdi. Evler, sinagoglar, dükkanlar hepsi bu mahalledeydi. Zamanla özellikle 20. yüzyılın ortalarından sonra Yahudiler Fas'tan ayrılmış ve mahalle bugünkü halini almış. Gördüğünüz bu evlerin çoğu artık kullanılmıyor. Ama burada yürürken en çok dikkatimi çeken şey mimari detaylar oldu. Pencerelerdeki demir parmaklıklar, balkonların yapısı, sokakların düzeni, bunların hepsi Mellah'a özgü detaylar. Örneğin Medine'de, yani dünkü gezdiğim yerlerde bu detayları görmek mümkün değil. Ve gördüğünüz gibi burası oldukça sakin. Dünün kaosundan sonra buranın çarşısını çok sevdim ve bana inanılmaz sakin geldi. Gerçekten buna biraz ihtiyacım varmış sanırım. Mellah'ın hemen yanında da Yahudi mezarlığı bulunuyor. Burası hala korunan ve ziyarete açık bir alan. Mezar taşlarının büyük bir kısmı beyaz ve birbirine çok yakın bir şekilde yerleştirilmiş. Üzerlerinde İbranice yazılar var ve bazıları birkaç yüzyıl öncesine ait. Bu mezarlık Fes'te Yahudi toplumunun ne kadar uzun süre yaşadığını ve şehirle ne kadar iç içe olduğunu gösteriyor. Ve bugün nüfus çok az olsa da bu alanlar geçmişin izlerini hala taşıyor. Videoyu buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Destekleriniz çok değerli. Yorumunuzu, beğeninizi eksik etmeyin lütfen. Dilerseniz beni süper teşekkürle de destekleyebilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın.